Haimena ze hegî ma yi zai haimena ze kelum de lei. Namai kena keu zie 14 tingkum kum 2025, rimai tingkeki gu ziemme ma ngka I Ahuingkume ne ziemme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai hegî gu ziemme ma ngka du railangbe tew ze North East Manipur State ge ze President rule kai gai ndibe anui haimena chi lau gu de lei. Manipur State gu Chief Minister tew ze bamme peu CM Biren Singh ne petâ bam sau pen chi gai ndibe changge, zemai tingnai mipui ge Manipur State ge ze President rule ze kai nchi chak ze kai gai ndi de lei. Zai aize President rule kai gaibe ze state ge ze ndaigumbe tak tew mata ze tew kau lu dizai nane chunane Chief Minister ze ga da ze Chief Minister petâ bam ze sau nchi chak ze sau ra hangge kanangbe kau da zai pa ze sau gai ndibe ziegene chunane President rule ze kai gai da zai chunane Manipur State ge ze Governor benai a Centre Governmentme ne Manipur State gu lap penane power ze tei gu lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze state ge ze President rule kai ra hangge Chief Minister tew ze bamme peu ze petâ bam gene sau ra kanangbe kau lei ze cheu ze chirmak ze pe gu cabinet te du sau ra hangge kanang kau lei ze kacheu de lei. Zai chunane Manipur State ge ze President rule kai gai ndibe ziegene Governor ne mâ petâu dibe ramme lap penane Manipur State ge ze pi tinggeu gu lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze Manipur State ge chunane Governor benai a Centre Government metai ge ze Manipur State ze pi tinggeu ra zai mâ mâ pe gu hingde ramme teleu rabe gu power ze Centre Governor benai a Governor tai ge ze tatkam de lei ze cheu zai chirmak ze Manipur State lungki ge mâ mâ program ramme zai mâ mâ petâu dibe ramme tewkeu ra hangge Centre Governmentme ne permission ze pei ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Zai aize President rule kai gaibe ze keu seruk lungki ge Election Commissionme ze election ze tew dai ra hangge kanangbe kau lei ze kacheu de lei. Zai chunane Manipur State ge ze President rule ze zemai hegî ge ze kai nchi chak ze kai gai lu ze notification ze du lupe nchi chak ze lupe kai nde lei ze sa lei. RBIme ne sa ze Indiaram kedei ge kelone ze kang 50 rangkâng note kahachibe ze pat dai gu lei ze kacheu de lei. Zai chibe kang 50 note rangkâng kahachibe ge ze Governor Sanjay Malhotra gu sign ze bam gu lei ze cheu ze chibe kang 50 leisi rangkâng note ze kelo ze pat gu lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi chunage hela kedeime tebei tetew ze visit ze tew ra ze lamui de lei. Zai chibe kakge Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi gu plane du ze attack tew ra hangge kakedungbe ze Mumbai Police metai ge call ze tew wang de lei ze kacheu de lei. Zai Mumbai Policeme ne kemat gai dadege chibe pampaupeu du du tuipat zai nîmpat lu de lei ze cheu ze chibe pampaupeu ze pe gu mentality ze i makbe kau lei ze kacheu de lei. Pe peita ze tew kesang mak kau lei ze sa lei. Kane leuse du chunage Mumbai Policeme ne nîm de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge turambe ki dilangbe Supreme Courtme ne chuna ting ge election ze Lok Sabha election so mak ze Assembly election so mak ze mâ mâ kedau dube free gene pei ra hangge pe gu party kecham kechambe lam gene elan tew ze chirmak ze penui gu manifesto ge raukeu gai ze bambe lam ge ning hereu ze rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze Supreme Courtme ne sa ze aize keda kedau mâ kedau dube free gene pei gu lei ze party kecham kechambe lam gene publicme du ze rang ze penui gu manifesto ge raukeu ze bamme ze aize petau mak lei ze cheu ze aibe ramme ze mau mak ketew ze penui gu partyme ne chu lu ze penui ne penui gu manifesto ge raukeu gaibe ze free gene pei kam dizai nane publicme ze mâ tâtew ta gu de lei ze kacheu de lei. Supreme Courtme ne sabe tak ge ze zai chirmak ze Supreme Courtme ne sa ze kechak rangkâng free gene ngau di zai chirmak ze current electric ze free gene ngau di zai gas ze free gene ngau di ration ze free gene ngau di zai chirmak ze hedui ze du free gene ngau di zai chirmak ze kahegiabe ge du kechak rangkâng ze governmentme ne kangabe gu rangkâng gene free gene ngau dizai nane chunage publicme ramme ze mâ tâ ze tew ta gu de lei ze Supreme Courtme ne ning hereu ze aibe lam ge ze rang gai de lei ze sa lei. Zai chirmak ze centre ge government tei ze bamme menai a Election Commissionme du ze aibe lam ge ze question tew ze penui ne kaneu de lei ze cheu ze aibe lam ge ze hechai kak seruk chang dezaine Supreme Court ge ze hesam ze ram dai gu lei ze sa lei. Jammu and Kashmir ge bamme tingkum kum 28 gene hegui ze bambe Vande Bharat ze chunane Jammu and Kashmir ge du tatchu gu de lei ze kacheu de lei. Zai aize kena keu ze 17 mai dezaine Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi hepie paî kamzaibe teilia gai lu ze aibe tatchu ra hangge latpe ta ze tew gu lei ze sa lei. Indiaram kedeime ne tettibe tingkum kum 2020 kum ge ze Play Store ge Chinese apps ramme misongga ze ban tew ton dibe ramme ze chunage Indiaram kedei ge ze Play Store ge ze available ze ngau dai gu lei ze kacheu de lei. Peting ketiebe gene Israel kedeime nai Hamas kedeime kakge keleu ze kebuak ze bam lube chang Israelme nai Hamas kedeime ne keke ze hereitew ta ra hangge ceasefire ge ze deal ze tew ze hesui ze nsam gaibe kau de lei. Zai chirumak ze Israel kedeime nane Hamas kedeime du ze penui ne nîm ze ziemmename ze bang ze bamme ze mpatpat kai nda kane leusu chunage Hamas kedeime ne Israel kedeime du ze mpatpat kai makbe be ziegene Israel kedei gu Prime Minister tew ze bamme peu Benjamin Netanyahu ne Hamas kedeime du ze kedung ze hesam pe ku chibe gene rang gai kakedai de lei ze kacheu de lei. Mau mak ketew ze penui ne namai keu kam mai riak kechangbe ge Hamas kedeime ne Israel kedeime du ze mpatpat kai mak lei dezaine ceasefire hingdie ze tewpang lu ze herei chu dai gu lei ze sa lei. Zai aize herei chu dai lei dezaine tingtie kahereibe suane du herei ze peranchi ra hangge nnum gai lei ze cheu ze chirumak ze Netanyahu ne ane Benjamin Netanyahu ne pe gu sipaime ramme du ze hereitew ra hangge keda kau le ra hangge du rang ntua gai nde lei ze sa lei. Pelam zane Hamas kedeime ne chunage Israel kedeime du nîm ze bang ze bamme ze mpatpat kai makbe be ziegene ceasefire gu hingdie du du tewpang rau mak lei ze kacheu de lei. Namai tingkum kum 2025 kena keu ze 14 mai hegî gu mangkane luai gai ra de lei. Chauchau gume ne chuna riak kechangbe subscribe tew gai mak che la mei, subscribe tew gai, like tew gai, zai comment tew gai, zai ningnui ne video ze pi lei dezaine ningnui kangme tai ge du share tew gai ra hangge kiam gai ze lamui lei.